Бұл есепте енді бізде бірінші нақта тұрған 2-ден 1 ол коэффициент, сондықтан 2-ден 1 өзі тұра береді. Келесі, қандай градуста таңетсіміз 1/3 бөлінген 3-ке тен, ол бізде 30 градус, пи бөлінген 6 болады радиянмен. Азайтылған, енді мына жерде де 2-ден 1 деген ол бізде коэффициент тұра берсін. Арксинустан теріс санын құтылу үшін, біз минустан құтылу үшін, ол минусты жақшаның сыртына, ой, алдына шығара салатын едік, а? Сонда мына жердегі минусты былай шығарсақ, мына жерде бізде қазір плюс болып кетеді. Енді бізге қандай градуста синусымыз 2-ден 1-ге тең болады деген сұрақ, ол бізде 30 градус, а? Радианмен пи бөлінген 6. Енді бір-біріне көбейтсек, пи бөлінген 12 болады, а? Қосылған пи бөлінген 12 тоже екеуі бірдей. Қосып жіберсек, ортақ бөлім екеуінде де 12, пилар қосылып 2 пи болады. Осы жерден 2 мен 12-ні қысқартсақ, бізде пи бөлінген 6 қалады. Жауабымыз пи бөлінген 6.